Buonasera, ben ritrovata, Nella. Ciao! Quando che ga fato el primo piano, Antonio, parea Cesare Cadeo quando el vende le pignate ai materasi. Ah, vabbè. Allora, Nella, è passata bene l'estate? Sì, ti vediamo carica comunque. Ma sì, dai, abastansa. Ah, no. No xe che semo andà tanto in giro, la mia, Gino. Ma sei andata in villeggiatura, eh? Ma che vilegiatura, st'ano no ghe schei. Emo fato 3 giorni mi e me Gino col bonus vacanze a Tomba Sosana. Semo andati lì. Salutiamo gli amici di Tomba Sosana. Bel posto, insoma. Sì. E parché semo andati a catar la Dorina che l'era a casa de so novo moroso. Ah, però. Dai, sì. Ah, che la Dorina l'à cambià el moroso. Ah, sì? Oilà, sì. Si dà da fare, eh? Ah, no l'è più insieme a Nando Scuffioto, no, no, no. Adeso un po' parteggiavamo per Nando Scuffioto, c'era simpatico, l'è un bel omo, basta, sto qua. Finita. Sì? L'è un bel omo. No che el Nando Scuffioto fose bruto, era. No, no, però sto qua l'è un bel omo. E in più sta ben, cari, ciapa na bela pension, tuto qua. Vedi, vedi, vedi. E i le ciama Guglielmo Tell. Ah, no, beh, perché? Cioè, tira con l'arco? No. Parché un giorno l'à maià un pomo che l'è restà tacà. Vabbè. Oh, Guglielmo Tell, vai. L'è una che, insoma, l'è na femme fatale che go trovà. Ah, sì? Ehi là là. No l'è bona de star da sola, pensa che prima de sto qua la discorea co un altro che vien da le parti de Monsecane. Ah, sì? Sì, anca sto qua un bel omo co na bela pension, in più el gavea i campi, era. Ah, sì? Sì, sì, solo che quando la Dorina l'è vegnua a saver che lu el ga intestà tuti i campi ai fioi, la Dorina, insoma, la l'à fin scancelà da WhatsApp, era. Ah, sì? Sto qua i le ciamava Via col Vento. Perché? No, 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 aspeta, perché? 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 Sicome che el gavea el paruchin. Na volta i è ndati in gita a Trieste, l'è partì col paruchin, l'è tornà sensa. È arrivata la bora e allora via, ho capito. Pensa che ela la gavea uno, quel me piasea piosè de tuti, era. La gh'è stà anca un bel peseto insieme. L'era quel che vegnea da le parti lì de Ponton. Ah, de Ponton. Anca quel na bela pension, parché l'avea fato cariera a la Telve. La Telve, che salutiamo, ma... Un bel toco de omo. Quel invece me ricordo i le ciamava Maiorca. Eccolo, attenzione, attenzione. Vabbè, Maiorca era... Che gavea le apnee noturne, no? La Dorina ciapava anca paura. E invece adeso, no, ma è sempre stà ben, insoma. Vabbè. Pensa che la ga ancora, pensa, la Dorina la ga ancora quei che le ciama, i seita a mandarghe mesagini sul telefono. Ma dai. Dai che te ofro un sprisato, dai che se vedemo a la bociofina. E uno che là che ghe fa stalking, un so ex da Cavalcaselle, quel sì, quel sì che stava ben, cari. Sì. Quel sì, e el ga anca na casa, e un bel toco de tera, i ciamava l'arbitro. L'arbitro? L'arbitro, sì. Perché? Parché ghe manca do denti, questo, eh. Ogni volta che disea le S, el fisciava. Digo, sì, ogni volta che disea le S, fisciava, ogni volta che disea le S. Vabbè, era amico del sesso, eh. Sì, scolta, come stai? E fisciava, e ciamava l'arbitro. L'arbitro, ho capito. L'arbitro. Anca la Dorina l'è na bela dona. E la ga un fascino, no so cosa sia. La ghe piase, mi la so ancora ben. Pensa che se conosemo che erimo butelete. Ah. Sì, e la me robava i moroseti anca a mi, era. Ah, dai. Ecco, birichina. Il primo chi è stato? Garibaldi? No, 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 scusa, nel senso, no, cioè, l'è stà Silvio Perico, po' l'à meso rento. L'à meso al capon. Alora, la m'à robà un moroseto che me piaseva tanto, e le ciamava l'asa de cope. L'asso de cope. L'asso de cope, ah. Sì, parché el gavea un tichio, no? Ah, un tic. Un tic. Tic. E se stava a far cusì. Ah, ma... Le ciamava l'asso de cope. Faceva il motto, come si dice, no? Pensa che dopo l'à fato anca, l'à meso su el complesin. Anche? Ah. I Tic Tic. Alora, che era? La formazione com'era? Che era el tri de denari e la bateria. E fasea cusì, ta. Che era el re de spade al baso, sì, e el caval de bastoni a la chitara. Che sonava. Meraviglia, meraviglia. In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona. Vado Sicuro. Mototaxi, i fattorini di Verona. Airforte, la Fal.0 Serramenti.